Гьеб сордо тӀаде бачӀиналде цо цебеккун нилъеца хӀадур гьабизе ккараб жо буго, диналъул вацал. Щайгурелъул хирияб сордо буго кутакалда. Гьарарабщинаб дугӀаги къабул гьабулеб, тавбуги къабул гьабулеб, ургъелсинги къварилъи тӀаса босулеб Аллагьасда гьаранани, амма гьеб кинабго жо гьарун, мунагь чуруларел, ризкъиги кьоларел, цо хасал общий хӀадисал данде къан хӀисаб гьабураб мехалъ, микьго чи вуго гьеб сордоялъул жудуе сайгъатал, рахӀматал, нафахӀатал щоларел. Щал гьел? ТӀоцебесеб мушахӀин. Нилъер мацӀалда абунани, гьев чи ккола хӀал хъубав чи. Диналъул вац жиндасан лъикӀ вукӀин квеш кколев чи. Кинаб рахъалъ бунаги, боцӀул батананиги, диналъул рахъалъ батананиги, сунду рахъ батананигиха, гӀелму батананиги. ХӀал хъубав чи. Гьев гьезда гьоркьосан вахъарав вуго. КӀиабилев кагьин. Гьев чи ккола палихъан. Пал тӀамулев чи. ГӀарацги босун, дур букӀунесеб бицунев чи. Гьелъул хӀакъалъулъ нилъеца цебехун гӀемер бицана. Гьел чагӀи руго прямой къагӀидаялъ шайтӀабаздехун, жиназдехун хурхенги гьабун, гъоз абураб жоялъеги мутӀигӀлъун, куфруялдеги ун, гьанже цо-цо жо гъоз бицараб, гъозда цинги доб малаикзабазухъе битӀараб хабаралъул гъозе шайтӀабаз, жиназе бикъизе щвараб, гъоз цинги гӀадамаздаги бицунеб. Элъ нилъецаги цо-цо чагӀаз абула гъоз битӀараб бицунилахъали. БитӀараб бицун дагӀби гьечӀо. Амма 99-ялдаса гьоркьос, 100-да гьоркьоса 99 битӀараб гьересиги букӀуна гъозул. Гьел чагӀи ккола кагьин. Лъабабилев, мудминул хамри, гьев ккола жо гьекъеялда даимав чи. Гьелъул хӀакъалъулъ гӀемер цебехун бицунеб жо, тӀаде бичӀчӀи кьезе ккараб жо гуро гьеб. Аллагьас тавфикъ кьеги, къуват кьеги, гьанжелъизегӀан гӀемерал гьекъолел рукӀаразги тунги буго, иншаллагь, гьел хутӀаразги тела. Ункъабилев рибаялда ругел чагӀи. Под процент хӀалтӀулел чагӀиха. Хадусеб зинаялъул агьлу. Гьединго гьезда гьоркьор руго анлъабилел эбел-инсуе гӀакъуба кьолел чагӀи, батӀаго прямой магӀнаялда гъол рухун кьабун гуребгиха, эбел-инсул рас хъахӀлъизабулел, эбел-инсуда тӀаде ургъел цӀалел, эбел-эмен разилъулареб хӀалалъ, цинги халкъалда, жамагӀаталда гьоркьо гъозе рогьо-нич щолеб хӀалалъ хьвадулел лъимал. Гьезиеги гьаб сордо гьелги Аллагьас махӀрумал руго. Хадусебги анкьабилеб жодоца гӀагарлъи тӀезабулел чагӀи, гӀагарлъигун барщулел чагӀи. ШаргӀияб хӀужа, шаргӀияб гӀиллаги гьечӀого. Цинги гьединго ахирисебги руго сихӀру чагӀи. Жодоца гӀадамазул берги бухьун, гӀадамал махсарда кколел чагӀиха. Гьел микьго чагӀи гьеб сордоялъ щолел рахӀматалдаса махӀрумал руго, амма тавбу абуласул рагьу кидаго тавбуялъе рагьарабги буго. Гьазда гьоркьосан цогӀаги сифат жиндилъ батарав чиясе рес буго ракӀ-ракӀалъ тавбу гьабизе. Гьеб сордо тӀаде бачӀараб мехалъ, гъол сайгъатал, рахӀматал жиндиеги щвезе рукӀине.